Y se dejó venir la nieve otra vez. Y estos son los cagaderos. Están la bola de pisados con la venenosa. Y yo haciendo trabajo, ya se atascó. Y llegó. Échale. Nicolás, ponte para subirte al face. Agárrense porque vamos a tapar. Ponte el chiqueque, Nicolás. Agárrense chiqueques. Ay, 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 ay. Ay, güey. Si no traigo licencia, ¿por qué me dan la vena? Pues sí. Ay, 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 ay. Ay, ya no se queda. Vaya está más guango. Sí, Víctor, ponle. Ándale. Oh, ya miro. A ver, Hugo, no, guaste, quita la cabeza de ahí. Nicolás. Ay, hijo de su piedra. ¿Y ahora qué le vas a poner a tu piedra? Me vas a poner. Se nos cayó el cielo. Se nos cayó el cielo. Están cayendo las nubes. Están cayendo las nubes. Y Nico está triste. ¿Por qué estás triste, Nicolás? Nicho. Nicolás. Hey. Está triste porque lo trasquilaron, güey. Sí, te trasquilaron, Nicolás. ¿Qué fue? ¿Qué tanto ves, Nicolás, ahí? ¿Puras pornos o qué? Mira, toqué, güey. ¿Quién fue? ¿Quién fue?